Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na gone yalewa. Io. Bula vinaka ragone, o ni sema tu mai na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika21 ni siga ni vula o Feperueri, 2025. Sa totolo sara na toso ni gauna. Vinaka vakalevu. Gauna wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ia, au nomuni itokani, Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. I Votukamu. O Tutua e dua na osooso levu e tarai koya, sa suka totolo. Io. Ena yakavi nikua, e tukuna o koya e vaka e rere. E cava e rere? Na vosa tukuna o iko ni ko na rawa ni o tarai koya, ni ko na vesuki koya. Io. Ena vica na se, na noa. O yau e rawa ni dua e toso bulabula tu ga vaqo, au vesuka bulabula. Sa qai tukuna o koya, taci. Io. Vakacava o iko? Io. Au sa drogo. Io. A tukuna o koya, au sega tale ni vinakata meu kerea na sota vata kei Tamadra Levu. Io. Vinaka cake mo sa lai vavarau vinaka, sa qai cakava o koya qo. Io. Sa qai lako, sa qai lai lumudrodro. I taci, au sa drogo. Mai daru dro vata. Rogoca qo. Sa qai lako, sa qai lai lumudrodro. Tukuna o koya, tukuna vei Vulici. Io. Me muri yani. Kua. Me cava qori tu, baleta na cava me o rawa ni o lai lumudrodro kina, tukuna o koya. Io, io. Baleta kevaka me toboki au me dredre, me sisi. Sa rawa tiko ga taciqu mo toboki au, me vaka ni o toboki au na macawa sa oti. Tukuna o koya. Io, na gauna qo. Io, io. Kevaka au qai sisi, au sisi sobu ga ena dawa. Vakabula vei Tua, na loma ni nomu lori, o sa varogo, sa qai lesu tale tiko i vale, rogoca. Dua na vanua qo baci vagatogato voli kina. Io, sega ni dua vaya o keitou, keitou dua tiko na timi, kua ni step taki rau tiko, qarauna. Vakabula tiko yani, vinaka vakalevu sara, vakabauta ni vakatotolo sobu tale tiko na koro. Io. Dua tiko na somate mai Nabua, mai Waikete. Vakarau ni vinaka tu yani, keirau sa vakabula tu yani vei kemuni taucoko sara na dau vakavoli tu mai. Io. Ena yakavi nikua, loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, motoka vakaitaukei, se na motoka saumi, lori ni cakacaka beka, keirau sa vagolea na vakanuinui vinaka ena yakavi edai. Ni bula vinaka tale ga na noda veitokani voli mai, sa mai cava e dua na macawa ni qaravi itavi oqo mai na Moniti kei na Vakaraubuka vei keda na cakacaka tiko me yacova na siga ni mataka. Dina sara. Continue with the hard work. Right. Keep it up. Right. Excellent. Right. Well done. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na sema tale tu ga mai qori ena veiyasai vuravura tale eso. E dina vinaka, vakabula tu i Varanise, na vanua levu Varanise, vei ira kece na cauravou i Igiladi. Paula. Sikoteladi. Io. Ena veivanua duidui eso ni veiqaravi era lai vakaitavi kina na cauravou. Dina sara. Vei Asaeli Tivuaka, bula vinaka Rota Vale. Io. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Sa dua na itovo levu cakava o Tui Mamba. E cava? Amines Tui Mamba. Dua na ka na nona va screenshot taka tiko ko na veimataqali comment. Io. Qai biuta cake tu mai, au sa rairai vaqo. O turaga Amines Tui Mamba, yaga me na caka vei koya e dua na ka. Me kua ni caka e mataqali tiko vaya. Io, mataqali sara vaka o koya e talitaka, e marautaka, e laurai matana. Vakacava ni tabaki mataqali, a nona tabu toka mai vata kei na. Au sa vaqo, vakanuinui vinaka vakalevu vei ni caka tu vei keitou mai Nakavika. O, dua tani, dua tani. Nakavika na vanua ni veiwali. O. Ni sa caka tu vei au, mo sa veiwalitaki. O ratou qori na kuaca. Kuaca na vatu. Bula vinaka vei Paula na yaca Kalou, bula re Miau, vakanuinui vinaka na vu ni qaravi tu na koya. Io. Na gauna sa dau wale tu mai kina tereni, qo ni bogi kei vei keitou, vei iratou e mataka lailai. Io, sa mataka lailai tiko. Tu na koya, wow, sa sotava dina na gagadre. Right. Ena neitou lesu tu mai na tereni, vaka koya qo vei kemuni na boys ike. Io. Keimami sa dau vakanananu ni Viti. Io. Keimami sa qai dau sarava tu na Dredre Ga Mo Cegu. Oi, na soki, na soka. Levu na kena veidomoci, na kena dau mosi tu na kete, vakabibi na icolacola, na mosi, io, na vakanananu ni tu yawa, e? Aha. Sa qai dau saravi tu na Dredre Ga Mo Cegu me vakamalumu tu mai. Daru vakabula mada vei iratou na ilala qo, vei Maciu, Mosese, Wipi, Christopher, Soriana, io, o Miliana, Laisiasa, Iliasa, qo ga mai Melevani, Sipatoni, dou bula. E, Tatura, mai Australia. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni Vakaraubuka nikua, ena nomudou digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara, na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na noda era sa mai vakacavari na prefect induction. Nikua. So nikua, right, so na noa, right, so na macawa sa oti, vakanuinui vinaka, itavi levu e tu me na qaravi. Dina sara. Vei keda na sa digitaki, vei kemuni ragone. O Hank, prefect. Sega, Kidi qo. Oi. Kidi se koso tira prefects. Prefect, vaka me prefect mada koya ni Kidi. Okay, prefect ko se macala. Io. Dre wase levu ni kakana e oti. E, vakabula tale vei kemuni na itubutubu dau ni veisusu. Era vuli tiko na isolisoli ena sovo ni vuli, sa vakavinavinakataki sara vakalevu na veiqaravi levu era qaravi tu kina o ira na luveda. Sa duri tu na mataveilewai o na qase ni Lau qo. A duri tu o koya, beitaki tiko o koya ni butako China. O, China mai vei? Na China ga, na vei China, vana jikijiki ni matanitu mai na nodratou tiko kina. Right, qo rogoca. Sa butako China o koya, qai sa lai duri na mataveilewai, sa qai tukuna sara mai o turaga ni Lau. O sa beitaki tiko qo, o sa tauri, o sa vauci vakalawa. O sa beitaki tiko ni o a butakoca na China. O vakadinadinataka? Bera mo koya. Sega saka. Sega saka. Au na tarogi iko vakarua. O vakadinadinataka ni o sa beitaki tiko ni o butakoca na China? A tama i koya au. Io. E tama ni koya au. E tama ni koya au. A tama i koya au. A tama i koya au. Sega saka. Sega, ke tukuna o koya e tama i koya au, o koya tale ga vesu ga i kea. Io. Sega sara. Io, right. Sa ikatolu ni noqu tarogi qo, Minisa. O sa beitaki tiko ena cala ni o butakoca na China. O cei e butakoca na China? A China mada ke ko cei? Sega ni bera wale ga o turaga tale. O cei e ata na China? E sega saka ni o yau. Ia o cei ga qai luvata nona matalilu o turaga ni loma. Na isele saka. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, keirau a vakabula tale tu ga yani vei kemuni na se qai dolawa lesu mai. Io. Ia so se qai raica tiko na notification, Viti FM is on live. Vakabula tale tu ga vei kemuni na sema tu mai ena Viti FM YouTube channel. Right. Kei kemuni na sarasara live tu mai ena Viti FM TikTok account. Qori. Vakabibi vei kemudou mai UK, double tap, double tap, double tap. Double tap, double tap, guys. Io. Dua ga na rose, dua ga na swipe qori sa kaci sara tu ga ena yakavi bogi nikua. Na vakanuinui vinaka tale tu ga na timi mai na koro qo. Mai, mai, mai. Qo mai Lutu, Wainibuka, mai Naitasiri. Right. Vei turaga tau, vei Lewa Kavika, io, FNS. Donu vinaka. Timi mai na koro mataqali ena vakaitavi tiko ena drug, io, detection dealer agency. Oi. Sevens. Ena, io, Serevi Park, Serevi Park mai Lutu. Totolo tiko na vosa. Wainibuka mai Naitasiri. Right. Vakakoya yago nikua vakabibi vei iratou na matatimi ni mataqali o Navunilolo Damu. Io. Kei Waidromu sa qai lesu tu mai qo na vakakoya yago. Sa dina, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Io. Malo, Tovats, qo vei kemuni qo. Baci lasa tiko vei au na italanoa nei Mike. Na vei iratou mai Tokatoka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena digitaki tiko na wase ni gauna qo. Cola vina Dreu, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ena matanitu mai Burebasaga, qo na Central Coast Australia, Jim Sete. Io. O Seta, o Doko, Teku kei Epi Batirerega, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. Ena bogi nikua, Simisei, o, right, Akariva, o Noa kei Meri. Dina. Sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, qo mai na vanua levu o Chicago. All right. Illinois, o cei? Io, Illinois. Illinois. Io. Illinois. Illinois. Io, makare sese tu qo na sese ni kena Viti FM. Ha. Keitou surova tu qo na mataveidredrevaki. Io, io, io. O yau vata kei noqu momo, noqu nei tale ga. Right. Oi, oi, na veidredrevaki vakacaruvi tu qo. Right, right, right. O, ko rau turaga marama ni Merika. Isa. Ia, na nomudrau dredre. Good evening, io. Na nomudrau dredre. Io. Au mai sorova voli kina na dredre i ke. Keitou mai veidredrevaki, me qai votai la vei Ratu Emosi Draunivilevu. Right, right. Qo turaga ni Beqa. Bula vinaka, noqu momo Charles Anderson. Bula vinaka. Charles. Kei nei Janice Anderson. Right. Noqu bui o Jessica Draunivilevu. Right. To Mister Charles Anderson, right, and Auntie Janice Anderson. Okay. And so also, few words, few words to them. And also to Jessica Draunivilevu. Right. We would like to thank you. All right, all right. This is a program from 6 to 7 in the afternoon from Monday to Friday. Okay. Excluded the Sereki? Yeah, the Commonwealth Game. The Commonwealth Game, qo ra me tau cici. Thank you very much for the family from the Anderson in Illinois, huh? Illinois, io, in America. From Chicago, in America. Thank you very much for joining. And not only that, right, the surrounded people or friend with us are joining from the live, even though you didn't understand. Tell them to share, share the. Sorry, before we share, yeah, yeah, even though we don't understand, yeah, the simplicity. The mouth, yeah, yeah, coming today. Yeah. We thank you. Mouth to mouth. Mouth to mouth, qo na vakabula tamata. Vakabula tale vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura tale eso. Na vakabula tu vei ratou na boys mai Blenheim. Mai New Zealand, qo ratou na boys mai na koro, na vakabula tale vei James. Dou suka mai. Hey. Mai caka na were vakoro. Vei Simi, vei tamai Norani, vei tamai, vei Suli, Duma, vakanuinui vinaka tale tu ga. Io, sa sega ni kila tale na nodratou na koro. Sa dredre, sa dredre na nodratou lako. Vakabula Suva. Vakabula tale vei kemudou. Io. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. Ena yakavi vinaka nikua. Nikua na siga ni mataka mai na koro. Io. Na vakatikori tu kina na neitou turaga ni vanua. Isa. Turaga na Tui Navitilevu mai Dakuinuku, Sakasa mai Tailevu. Draki vinaka. Na vakabula tu yani vei Vacione Raurau. Maku, bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena vuku ni turaga qo dau vakamuria tale toka na Dredre Ga Mo Cegu. Vica na kena italanoa au dau talanoataki i liu. Io. Au vakabauta ni sa kua ni talanoataki. Kena ibalebale iko dau mai talanoataka tiko ni tukuna iko talanoa makawa sa leqa o koya e talanoataki. Io, o koya qo se bula voli. Talanoataki. Kena ibalebale iko sa vakamanamanatu tu na lasu. Talanoa kei noqu maku qo. Na cava na maku? Na tavalequ. Oi, au nanuma de makubumu. Io, makubumu. Dua tale na kena vosavosataki ya. Tavalequ, makubuqu, turaga na Tui ni Viti Levu. Sa vatikori tiko ni mataka. Right. Vakabula tiko yani ena loma ni koro mai na koro. Vakanuinui vinaka tu yani ena soqo bibi ena qaravi ni mataka. Ni o sa vacava mo sa buli mo sa vatikori? O yau? Io, mo sa. Sega ni macala. Io. Meu yabaki vica meu qai vatikori. Me sa, me laurai vaka mo sa tiko, sa tukuni sa laurai mai na koro ni nomu iko na itutu ya. Sega. Io. Tua, sa mataka sara ga na siga ya. Noqu sa tukuni me sa buli me tini. Sa buli. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Io, na vakabula qori. Na vakabula tiko i Temora, New South Wales. Vei Non sa ciri na kamica. Io. Dou bula vinaka, vakaraitaka mai o koya, isa, keitou na vanua oqo. Io. Dua na ka na neitou galili. Era nanumi ira na neitou vuvale, era tu yani Viti. Ia ni semati tu na sere, ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitalanoa, na lasa. Baleta o keda e noda bula tu ya. Io. There is no other place or other country in the world. Io. In the world. World War One. World War One na veivanavanai. There we go. Meda lako kina. Io. Meda bula tu vaqo na veikauwaitaki, meda veidredrevaki. Io. Me tu vaqo e dua, vavudredre tu, keda sosokiki tu. Io. O ira na noda me tu tale eso. Io. E serious. E dredre meda veikidavaki ni yadra sa ka. Io. Moce ni mai vakasigalevu, ni mai levu sa vakayakavi. Rogoca tu ga na dakai. Ia, some of them they hear gun. Right. Australia, New Zealand, ni so na vanua ya na dau tu kina levu ira na wekada, e? Io. Ia na vanua ya e yaco kina na veivanavanai. So na butako lelevu, yaco kina, vakayagataki na dakai. Right. Oi, noda vanua oqo, sega, da lako vaka free. Free, baleta beka ni sega kina manumanu kila, e? Io. Ke qai tu na tiger na maqe, ko na manumanu veivanini qo, e? Vaka mo manumanu kila vakasauri. Manumanu kila vakasauri, me tau na zoo. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, daru na vakabula mada vei iratou oqo, Tovats, nomu Tovats qo. O, malo. Vei iratou na sema tiko mai loma ni lori ni MP853, e Nemani, o Kingsley, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Dou bula vinaka vei Vereto Vakataletale. Dou bula. Turaga ni Korovou na vua kece na iTasiri. Io. Tiko sara mai Lomawai mai Nadroga, Mucucola vina. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena yakavi nikua. Qo mai Chicago, ratou sema tu mai kina o Ratu Emosi Draunivilevu. O, io, ko ga ya. Io, o turaga na Idi. Na vale sara na digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Turaga, lima na idi na vavaku ni snow. Sa dina. Lima na idi, qai vakasamataka ni da raici ira ni ra toka mai ka, qai vakasamataka ni da tekivu yani Viti. Io. Na vanua katakata where the equator is. Right, dina sara. Na vanua tu kina equator, ni da lako ni da na vanua vaya e vulagi kina yagoda, ka ga da sa cakava. What is an equator? Equator is a line that draw a map. What? Vacava? Ratu Luke Secondary School. Kua ni o taro mai na nona cala, boy. Na, sega, tiko na cala, iko gole mai na Fiji Metro mai na. Dou bula vinaka mai Spark New Zealand, era tabana ni network qo, ka e 14 na aua na draiva, Wellington sara qo. Right, right. Whangarei, dou bula vinaka vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Right. Bula vinaka vei Semisi Rokotuiloma. Mai. Sau Vakacolo ena yakavi nikua. Mai Hikurangi Croft Paul, ratou sema tale tu ga kina na ilala qo. O Mala vata kei Wili, keirau gone ni Vanua Levu, drau bula vinaka na turaga tau. Right. Na vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu ga o Kuki Batirerega, na itabola mai Bau, ena yakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tu yani mai Osaka, mai New Zealand? Osaka mai Japani. O Isu. Osaka, o Isu sara mai Osaka, me sa toka mai New Zealand. O vakabula tale vei kemudrau na veiwekani e rua. E vaka mo sa lewa na mape. Dou bula vinaka tale ga vei Virisila Blem mai Sydney. Io. Sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko. Neumi Moce Tadra kei Andrew Marika mai Waicoba mai Nadroga. Qo na gauna sa dau cici tu kina i liu na lori, qai dau dredre. Io. Me dau se i gauna i liu, e? Io. Me da toboka e dua na motoka. Ni da qai toboka e dua na motoka, ke mani vakacava na kena ca tu ni gacagaca, eda na sasaga ga kina me da toso. Right. O rau qo rau sa qai, na kakua ni nodrau via toso o Andrew. Io. Rau sa qai biubiu mai na koro me rau sa draivataka mai dua na lori qo, sa qai tukuni na lori qori e leqa tu kena qe, kaukauwa sara ga. Sa ka sa rau sa qai cakava qo. Okay. Nomu na iuli Andrew Marika. Io. Nona na qia o, qo koya e qase vei Maikeli Moce Tadra, ko dau qito. Io, io, noqu ubi o Maikeli. O Neumi Moce Tadra, sa qai veisau qia. Ni cakava qo na sobu. Io. E rau vinakata na tauwelu. O veisau qia. Na buno. Na buno. Oi. Mau i matau, kalaci, on, butu, cabe. Vakabula tiko yani vei iratou na ilala qo. Vei Akarivo, Simisei, o Noa, Meri. Io. Sega ni dau calata tale ga na Dredre Ga Mo Cegu mai Tau, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecava tale ga qo vei turaga Tau. Turaga ni Tovu Totoe mai na Yatu Lau qo. Io. Veiqaravi tiko na Bread Bank. Io. Ena koro turaga levu qo i Suva. Right. Vei Joji Savuati. Vakanuinui vinaka tu ena loma ni MH046 ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga vei Karua John Turagabeci kei na me qai nanumi tale tu ga mai vei keitou qo Isei Nagia mai Navaga. Magodro Ba kei Lemeki Kurisoqo mai Wauosi. Io. Ena tikina o Namataku. Right. Rau draiva sara tu mai qo i Glen Inn. Right. Inn se Ines, kevaka au donu, e? I vei? Rauta e Ines, e. Ines. Io. Rauta e 3 na aua na draiva, rau mai vakamatea ga e dua na me, io, me veisau kina duna. O, ko na siga? Io, ko na siga. Qo baci lesu tale mai. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga na soqo levu ni kena mai qaravi na vakacaba badge. Io. Saint John Anglican Primary School e Wailoku. Nikua. Na nodra vakadeitaki tu na prefect ena ka yabaki oqo ka mai vakaitavi tu kina Honourable Pio. Pio Tikoduadua. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Honourable Sekiusi Tubuna, ex College President. Io. Ena yakavi edaidai. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni taucoko sara na basi ena iTamadra Levu Volada, na golegole lesu tale tu ki vale ena yakavi nikua. Io. Basi Tai Vulavula, vei Kaci, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua. Kei na basi tale ga gole cake i Lomaivuna. Vei Seni Naonawa vata kei Abo. Na kena draiva, drau bula vinaka, vakanuinui vinaka vei Vax na kena checker. Sitiveni Delai, draiva ni taxi, vakabula tale tu ga vei John Rembo, tukuna o John Rembo, oi! Demesi, Demesi. Io. Au sa kerekere, sa waraka tu ga, sa oca na waraka voli na noqu. Ko sara ga ya na nona message ya? Io, na message. John Rembo, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai ena yakavi nikua, qo na turaga ni Kinoya. Right. Kinoya Kido. Kinoya Kido, Kenya. Kena nona neighbor mai. Neighbor. Oi, sa dina, sa dina, sa dina. Vuki ga qori tu, ma dola nomu latilati John, John Othi? O John Rembo. John Rembo, vaka ni qo vei neighbor. I love you, neighbor. O neighbor na gauna qo, vakarorogo tale tu ga na nona lori, lali tale tu ki vei kece. All right. O koya sa, o koya dua na ka sa dau jikojiko vei tutua. Sa qase, sa qase me ga se cava na nomu rai vua. E cava? So na gauna sa dau guiguileca. Guileca nona talevoni na siga ya. E guileca vakarua o koya. Guileca mai vei? Dua tale na gauna ya, me vakarua sara ga me keirau yaco mai. Na siga levu. A vaqara tiko nona talevoni, vaqara. Qai qiri lesu tale o koya, e tu loma ni lori, mai drop taki koya o John. E tu ga loma ni lori. Sa tu tale mai vale, qai mai cicivaka mai o John. Au sa vaqo, au sa vakasamataka tu. E cava beka sa, a toso beka na yabaki se cava? Se ka ni dra ya. A cava tukuna o koya? A cava tukuna o koya na siga ya? Na cava? Se macala o iko na yacova mai na yabaki qo se sega? Ko gona, ni na yabaki ni bula tiko kina o koya. Io. Au mada ga e so e yacova tu na yabaki ya, era qase sara, era sini vaya na nodra. Sa noqu itatau vei kemuni tua. Io. E dodonu mo na vakamatautaki iko mo na kania na ka e lili. Right. Na vuata, na uto, io, na vudi. Cava tale? Qo sega wale ni o koya, o keda kece, meda vakamatautaki keda kina baleta. E lili. So na gauna, me lili ga mai vuna. Io. Io, meda kania. Vakamatautaki keda meda kania baleta. Io. Na da sa lai yaco na dua na yabaki ni bula, sa na qai dau lialiaci baleta o keda so na gauna da se bulabula kina. Io. Eda se va, o keda, eda vakasabusabutaki keda, eda sega ni leqataka na ka eda kania, na ka eda gunuva, baleta e dua na gauna. Io, vosa vua. Koya na cakacaka mai ena noda bula. Right. Itukutuku raraba vei keda. Taucoko. Tukuna vua me kevaka o gunu yaqona sivia tiko, sa sega ni vakataka tiko na nomu qavokavoka, Mikaele. Io. Tinia na gunu yaqona. Na noa, o lako ena nomu vale, awa, awa, na qai macala na sa suka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O sa lako, tukuna me daru lai gunu, tukuna sara ga iko me daru lai gunu. O gole i vale, gole, ni qai cava o sa berabera tiko na. E leqa gona ni ko veiqaravi voli ena dela ni butobuto. Rogoca na italanoa ni gade loloma na ka. Right. Ena dua na gauna lekaleka mai. Ena veitokoni nei Punjas. Celebrating 90 years. Ia vinaka na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na sarasara live tiko mai. Io. Bula vinaka, and welcome to Dredre Ga Mo Cegu. Just introduce yourself again. Some people, they don't know you. Ni bula vinaka, cava? Introduce yourself. Au ni bera ya, toro na vakabula tiko vei iratou na genge ni Tabadamu. Vei iratou na genge ni Coke. Io. Vei turaga tau, right, Ju. Right. Vata kei Miau. Sega ni dau tale ga kina vei Maitau mai Lomaiviti. Io. Qo keitou na genge ni na Heavy Sevens. Vinaka vakalevu, kerea na nomu veivosoti Ju. Ni a qai se tu ni vakacavara na siga na grog, sa wawale sara ga na yago. Vinaka vakalevu sara na nomuni veikauwaitaki. Sa qai gona malumalumu iko. Sega ni malumalumu. Na yago ga sa tukuna mai ni sa na sega ni. Any style bar? Any style bar tu mai vale. Sega, mo kauta tiko na kena kuila. E, na kuila, raica kauta tale e dua na vanua ya, na vanua ni veiqaravi Mikaele, kerekere, siga Vakaraubuka, siga Vakarauwai na cakacaka. Guilecava na cakacaka. Guilecava na cakacaka. Au ni lako vei au dau guilecava na noqu bula. Mo vakasamataka tiko Demesi. Io. Na siga ni mataka e sega ni nomu. E sega ni noqu, na ka taucoko ga cakava na siga nikua, cakava na kena vakatagedegede cecere. Ni sa na sega ni yaco na siga ni mataka, sa na sega ni yaco mai na veisaumi, sa na sega ni saumi na loan, sa sega ni saumi kece ka kece, cava sa na qai yaco? Io. Sa qai bini mai na arrears. Ia, ni sa bini na arrears, ko ni leqataka, e dua tale tiko era ni sausaumi. O cei me sa. La veisele. Vale ni vinaka tena na ka vinaka e dai, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na vakabula tena na bulabula mai Taveuni. Vei ratou na sema tu mai na Burotu Settlement mai Taveuni. Dou bula. Vale ni vinaka tena vei tamai Vara, vei tinai Vara, vale ni vinaka tale tu ga ni vei Tuksa kei Lidia. Bula vinaka vei Uncle Ben, vale ni vinaka tale tu ga ni na vuku ni kena digitaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa kalasi vica o koya? O cei? Na vakalevu sara na digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Iko sa dua na ka na. Iko ga mo na jiki mo vinaka. Sega ga mai na lori vinaka. Kua ni dredre me mamada na ivakamacala. Na tamana levu. O ni bulabula vei na kemuni ya. Sega, baleta na tukutuku, na tukuna vei o Tutu na siga ya. Io. Na nomudrau lasu mai, lasu. Tukuna o koya. Gone qo, e lasutaka tiko vei kedatou ni sega ni kila na vosa vavalagi. O cei? O iko, tukuna o koya. O koya na siga ya, na suka ga vaqo na neirau vakaitavi, qo gole na rumu sa sino oti tu. A tekivu tu na vosa vavalagi. Au, ie. Dua video call tu mai, o tu mai vavalagi, sa vaqo, "Who are you? Where you from? Oi, oi, oi. I don't know you." Qori, tukuna o koya, sa rauta mo ubi vakadua tu na siti. Ubi vakadua na ninja. Ke vakarau tu mai o Ju, o Ju Waivou, o ratou na keke ni Coke. Io. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema voli mai na ka. Tukuna o koya, ke o dua le ni vaqo na rumu ya. E ubi taucoko tu na uluna kece na gone kece mai na siti. Io. Na via talevoni tu i loma sa rogo tu ga na vosa vavalagi. O Lasarusa. O sa vaqo, ie. Qai yamai tiko taciqu. E yamai. E lasutaka tiko o koya vei kedatou ni sega ni kila na vosa vavalagi. Oti au sega ni mai kaukauwa koya. Au sisili ga, au lesu mai na sili, sa rogoca tiko ga na vosa vavalagi. Io. Au sa gole me lai vakayakavi, tukuna vei koya me vakayakavi, tukuna o koya vinaka. Au moce, bogi levu yadra mai, se toso ga na vosa vavalagi. Vavalagi mada, e cava ya? O cei me vosa vavalagi tu, e cava, matai na mataka ni ramu. O sa vaqo, iko ga mo na jike. E cava ni na no, oti au gole i vei, na nomu sa lako sobu yani ya. Dua na ka levu, au gole na vale na turaga, vei kemuni na sarasara tiko mai. Au vinakata yani me keirau lai gunu yaqona, me vaka ga keirau a veitalanoataka yani kina. Io. Dua na ka levu qai cakava o koya vei au. Io, cei na yalewa vodo tu loma ni lori? E vata levu bulabula sara ga mai o koya i kea. Io, cei na yalewa vodo tu loma ni lori ya? O cei ni vodo tu loma ni lori? Niu kele dodonu, niu sobu, niu qai. Au sa gole mai, o cei, au sa dau tukuna qo tu, ni dau vatagisici. Io. Niu vinakata e dua na ka e loma ni vale. Io. Sobu, gole yani. Au raici koya e loma ni vale. Io. E a vana ruarua tu i cake. Io, cava qo na tereni. Home down. Vaqo, ia, tubuna vakacava? Tukuna o koya sega. E leqa tiko vale na ketequ. O koya sa vaqo, io sa lesu. Lesu ka lesu. Au sa lesu tale. Io, nikua vakacava? Nikua i vei? Noqu vale. Vata, o donu, vata kei iko. Okay, se na me Moniti. Right. Me dua na italanoa dina me gole kea baleta na sota nikua. Team bonding. Team bonding. Team bonding i vale. Okay, ke sa sega ni dau lako yani, daru sa. Ko na team bonding ko dodonu me caka na macawa, sa tukuna tu me sa cegu. Baleta ni rere. Ha? Rere qori. A mani tukuni me sa kua na team bonding. Sa baleta ga ni osooso, ni gole sobu ya na veibulu. Right. Ubi, na domobula tale ga tiko vua. E? O drau veikilai tiko vei. Ko sega ni domobulataka na itikotiko. E domobulataki iko ga ni o iko vaka o sa laurai tiko ga ni o sa tawa tiko. Vaka e dua sara ga na duna leka tiko vei iko. O sa vaqo, drau kua ni dau tilo na veitalanoa. Tovolea mo drau dau kila. Mo drau dau, vaka mo drau admit tale ga vaka mo drau. E sega ni dua na ka e admit-taki, na ka qori sa oti na kena gauna. Kevaka vakabulabulataki mai na gauna qori, sega ni dua na mataveikerikeri ni bula. Ke dua tale na isolisoli o gadreva me soli vei iko. Qai soli vua. Ni bula vinaka mai na koro. Right. Kei dela na yavu tabe na noda vanua, ni sema tu mai ena retio ena yakavi vinaka nikua. Dina. 92.6 na FM mai Rakiraki. Dou bula. Kei na voli kei Tailevu me kauta yani vaka ki Wainibuka. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua. 92.4 na FM, kei na sema tu mai qori. Mai na Coral Coast, ena yakavi edai. Bula tale tu ga vei Mosese Mua Rasovo. Io. Me qai nanumi ga kina vei keitou na qe qo, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Io. NQ Junior, bula vinaka. Right. Au a bula tale tu ga vei Stephanie Brown. Bula vinaka, bula vinaka. Sega ni guilecavi kina vei Tevita Koiniu. Io. Me qai nanumi tale tu ga kina vei Virisine Keli. Io. Qo mai Kalekana. ena nona yabaki 16 nikua. Pele Koto Balavu kei noqu yaca Mika mai Nadawa, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Sa na mai cava kena Dredre Ni bera ni cava, na vakabula tiko vei Pasione Makasiale. Oh, qo na draiva ni lotu Anglican. Anglican. Right, right. Ena wasewase qo i Suva. Right. Lesu tiko mai Maniava, vakavinavinaka tiko vei Father Chesa. Right. Kei Radini na veiciqomi kei na veiqaravi. Io. Vei tavale datou qo Tamai Tubuna Viliame Ganivatu. Right. Kei Momo Wili. Io. Na wai ni vanua. Dou bula, dou bula. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara na veisemati voli mai ena yakavi nikua. Me sa kerei ga qori vei cei? Momo Wili. Sega, vei Pasione. Pasione, Pasione. Io. Mo sa toso ni ko mo sa lai Archbishop. Archbishop me ratou veicemuri mai. Cava na imatai ni nomu project ya? Matai ni noqu project, matai sara ga, o ira kece era veiqaravi tu na valiwalesi me masulaki. Vinaka vakalevu sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaka tu na veitokani. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena kemuni vakayakavi totoka. Ena yakavi nidai. Na kava bera tale ga na qarava ni siga nikua. Io. Vei kemuni na RK Soul Boys, ke sega na vanua gole kina, sota yani ena QVS Club. Ena yakavi vinaka nikua, me baleti iratou na tacida. Io. Na under 18, ena nodra vakavakarautaki ena sotasota ni Deans ena yabaki oqo. Maroroi tiko na bula, me maroroi tale na yakavi ni Moniti ni macawa mai qo. Go Fiji go! Io, go Fiji go! Go Drua go! Go Drua go! Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas. Celebrating 90 years. Eu Mika Qalobula. Qo Demisi Kakaya. Ni vakacegu vinaka. Moce mada.